Şeirin o rəvuşinəs nəzmun. Anıbız akşin tarixi. Vey nəğılcə ıştır işə, har qədə qul qılayb işə, ıçı yoxu vangı işə, sədo bəkən inəzmun, rəvuşinəs nəzmun. Həzdo sorun rədə vardəş, qədimun ku xəbə vardəş, çiz bəzə aşiş mandəş, dəlif və nənəz bun, rəvuşinə şinəz bun. Çəməçi bə pəsən tınir, qızın qlay pukəhunir, dılıb qədəy nıbutunir, angibinə şunəz bun. Qavuşinə şinəz bun. Girənli boş əmənimun, əzənimun xoçumun. Tıçəmədim çəməyimun, həm moşqi həm zinəz bun. Qavuşinə şinəz bun. Akşin dıtın nəfəs edə, dıştın omin nıvış dedə. Işdır osxan ışt edə, çanəş xıstə hınəz bun, rəvuşinə şinəz bun.